Focus Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Voikhat Baibal relnak Jeremiah a ngan 17 a hme 5 in 10 tiang. Bawipa nih hi bangin a ti, Minung kha aa bochan i minung kha aa hngatchanmi ah aa ser i Bawipa kha a mertakmi cu a cungah chiat tlung ko seh. Amah cu thetse ram i a ummi burbuk bantuk a si. Ṭhatlonak a rat tikah zeihmanh a hmu lai lo. Ramlak i lungtamnak hmun ah cun khua a sa lai. Ahohmanh an um khawh lonak cite ram ah cun a um lai. Sihmanhsehlaw keimah kha a ka bochan i a ka hngatchanmi cu thluachuahnak ka pek lai. Amah cu tikam phunmi thingkung bantuk, tiva kam i hram a zammi bantuk a si. Vaupi ni a chuah tikah ṭih awk zeihmanh a ngei lo. A hnah cu hring dildel in a um zungzal ko. Khuakhen kum a tlun tikah a zei a poi lo i a thei zong a dong lo. Lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik. Aho nih dah minung lungthin hi a hngalh khawh lai? Damh khawh ti lo tiangin a zaw cang. Bawipa nih minung ruahnak cu ka dah dih i an lungthin cu ka zet dih. An tuahnak nih a phut ning le an ziaza ning cio in ka cham hna. Pathian bia a si. Nihin thawngṭha bia kan rel dingmi Luke a ngan 16, a hme 19 in 31 tiang. Voikhat cu mirum pakhat hi a rak um i puan man sung bikbik in aa thuam i nifate in nuam ngaingai in khua a sa. Cun misifak pakhat a min Lazaruh an timi zong kha a um ve i hma nih a pumpaluk in a tlunh. Mirumpa cabuai in a tlami rawl ṭilṭawt kha ka khim lai ti i ruahchan in mirumpa innka hram ah khan an ratpi tawn. Cun uico kha an ra i a hma kha an liahpiak tawn. Misifakpa cu a thi i vancungmi nih vancung puai tuahnak ah khan an zuanpi i Abraham pawngah khan an ṭhutter. Mirumpa zong cu a thi ve i an vui. Mirumpa cu hell chungah a tla i nganfak ngaiin a um. Cunglei hi a hun zoh i lamhlapi ah khin Abraham le a pawng i Lazaruh kha a hun hmuh hna. Cucaah a hun kawh i, Ka pa Abraham, ka zaangfah tuah. Lazaruh kha hei thlah law a kutdong kha ti ah va hnim sehlaw ka lei ah hin run ka thlerh seh. Zeicahtiah hi mei chungah hin ka ngan a fak tuk hringhran, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Abraham nih a thawh i, Ka fapa, na nun lioah khan thil ṭha phunkip kha pek na si i Lazaruh nih khan thil ṭhalo vialte a co kha philh hlah ngat. Sihmanhsehlaw atu cu anih cu nuam tein a um i nang cu nganfak ngaiin na um. Cu pinah kan karlak ah horkuang thukpi a um i cucaah hika lei in nangmah lei ah tan a duhmi nih khan an tan kho lo i cu bantuk ṭhiamṭhiam in nangmah lei in kanmah lei ah rat a duhmi zong an ra kho ve lo, tiah a ti. Cun mirumpa nih cun aa thawh i, A si, ka pa, Lazaruh cu ka pa inn ah khan hun thlah ko. Cuka ah cun chuahpi unau panga ka ngei hna i hung kal sehlaw annih tal cu hi nganfah innak hmun ah hin an rat nakhnga lo ralrinnak hung pe hna seh, a ti. Abraham nih cun aa thawh i, Na unau hna ralrinnak petu dingah cun Moses le profet hna an um ko ṭung. An chimmi kha na unau hna nih cun ngai ko hna ngat seh, tiah a ti. Mirumpa nih cun a hun leh i, Ka pa Abraham, cucu a za lo. Mi pakhatkhat cu thihnak in a thawh i an sin i a va kal ahcun an nunning kha an ṭhinh ko lai, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Abraham nih, Moses le profet kha an bia an ngaih hna lo ahcun mi pakhatkhat cu thihnak in a thawh hmanh ah an zum hlei lai lo, a ti. Khrih Thawngṭha Bia a si. In pe cio ko hna seh. Nihin kan rel hngami Gospel chungin thlarau thazaang la hna usih tiah sawm kan duh hna. Nihin ah kan ruah dingah ka duhmi cu zeiruangah Bawipa Jesuh kan kawl? Asiloah zeiruangah Bawipa Jesuh kan zul timi biahalnak a si. Kannih Khrihfa hna hi Bawi Jesuh a zultu hna kan si. Bawipa a kawltu hna kan si kan ti zongah a palh lai lo. Nihin kan ruah dingah ka duhmi cu zeiruangah Bawipa kan zul, zeiruangah Bawipa kan kawl, zeidah kan duh i kan zul ti hi a si. Vawlei cungah ummi minung hna hi kan ruahnak a lo lo, kan zumhnak a lo lo, thil kan hmuhning zong a lo lo. Jesuh Khrih a zumtu veve karlak ah hmanh kha kan zumhning kha a lo lo i kan duhmi zong a lo lo. Thawngṭha chimnak zongah a phunphun in kan hmu tawn ko lai. Bawipa Jesuh na zum ahcun na ngan a dam lai, na rum lai, harsatnak vialte in an kham lai ti bantukin a chimtu zong an um i mi cheukhat nih cun mah bantukin chimtu hna hi an uar taktak i Jesuh Khrih kan zum ahcun vawlei cungah zumlotu hna nakin kan nunkhua a nuam deuh lai tiah thazaang a latu zong an um. Mah hi level pakhat tiang hrawng cu a hmaan ve ko lai. Kan Bawipa cu kan thlarau ca lawngah si loin kan taksa ca zongah kan herh ningin thluachuah a kan petu a si. A kan zohkhentu a si. Kan thlarau nunnak le kan taksa ṭhanchonak hna hi a pahnih in a biapi taktakmi a si. A pahnih in Pathian i sermi an si. Natein zeidah a biapi deuh timi kha cu a um. Bawi Jesuh vawleicung a ratnak hi vawleicung ah kan nunnak a thi kho lo dingin tuah awkah a ra maw? Asiloah kan taksa a thi hnuah kan thlarau zungzal nunnak ngah nakhnga caah a si. Zumtu kan dihlak in kan thei cio ko. Bawipa Jesuh cu vawleicung i a ratnak san cu kan thlarau zungzal nunnak a hmuh nakhnga caah a si. Nihin kan relmi Gospel chungah mi zapi nih Bawi Jesuh an kawlnak kong kan rel. Mi zapi nih an kawl, a hnuah an zul natein Bawipa cu a lung a lawm lo. Ee, minung tampi nih an ka zul tiah lunglawm in a um lo. A kawltu hna kha zeidah a ti hna? Biatak kan chim hna, nan ka kawl hi ṭhawnnak in ka tuahmi thil nan hngalh caah khan a si lo. Nan duhzat in changreu nan ei caah khan a si ko. Hi a rawk khomi rawl caah hin ṭuan hlah ngat u. A hmunmi rawl, zungzal nunnak rawl caah tah nan ṭuan, tiah a ti hna. A cawnpiakmi hna an duh tuk ruangah si loin an thlarau caah si loin vawleicung thilri taksa ca i rawl an duh ruang i an zulmi a si caah a kawltu hna an tam ngai natein Bawipa a lung a lawm kho lo. Zungzal nunnak rawl caah rian ṭuan u, a ti hna. Cu si caah dawtmi zumtu nulepa ulenau hna, Jesuh Khrih kan kawlnak, kan zulnak hi a hmasa bik ah kan thlarau caah a si a hau. A cawnpiakmi hna kan zumh caah a si a hau. Kan duhmi vialte hal zong a ngah ko natein amah duhnak tuah ding kha a biapi deuh in kan ruah a hau. Amah duhnak a hmasa ah kan kawl a si ahcun kan taksa ca i kan herhmi hna ca zongah thinphan ding zeihmanh a um lo. Zeiruangah ti si ahcun amah nih Luka dal 12 relnak 31 ah amah pennak cu biapi bik ah ruat u law nan herhmi thil vialte hi an pek ko hna lai tiah a ti. Vawleicung thil le ri in kan sinpinak hnga caah Bawipa a zultu si loin amah pennak kha biapi bik in chia in a zultu kan si kho peng nakhnga zuam hna u sih. Tucaan cu halmi tete zai hla sung dawh kan ngeihnak caan a si rih lai. Kan nunnak ca pakhatnak Jesuh. Thil zeizong cung i pakhatnak Jesuh. Kan nunnak zalam tluan ah lungrethei ka ton caan ah a ka pom cawi dom tawntu Jesuh. Jesuh cu ka nunnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka ṭhawnnak le ka ṭamnak. Zeizong ti caan ah a thar paṭhantu. biatak chungin pial sual a fawi e. Sisehlaw Abraham bang van lei in zohthiam tu cun rumnak nakin Jesuh cu an thim deuh. Jesuh cu ka nunnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka ṭhawnnak le ka ṭamnak. Zeizong ti caan ah a thar pe ṭhan tu Jesuh cu ka nunnak ca pakhatnak. Vawlei rian ah rian ṭha cu tam ee. Siseh kei lakah innchungkhar nih cun kan cung Pathian rian lawng hi thi tiang in kan ṭuan ko lai. A ṭhatnak cham khawh um chun amah rian. Jesuh cu ka nunnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka ṭhawnnak le ka ṭamnak. Zeizong ti caan ah a thar pe ṭhan tu Jesuh cu ka nunnak ca pakhatnak. Lawti mit bang vawlei cung cuanh cun a biatak chungin pial sual a fawi ee. Sisehlaw Abraham bang van lei in zohthiam tu cun rumnak nakin Jesuh cu an thim Jesuh cu ka nunnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka ṭhawnnak le ka ṭamnak. Zeizong ti caan ah a thar pe ṭhan tu Jesuh cu ka nunnak ca pakhatnak. Jesuh cu ka nunnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka ṭhawnnak le ka ṭamnak. Zeizong ti caan ah a thar pe ṭhan tu Jesuh cu ka nunnak ca pakhatnak. Atu kan theih hnga dingmi cu James Biak Ui nih a ṭialmi pawngkam kilvennak kong a si lai. Pawngkam kilvennak biahmaiṭhi. Vawlei pumpi cu khuate pakhat a si tiah mifim nih an chim. Pawngkam kong hlathlaitu hna nih vawlei pumpi cu inn nganpi pakhat a si tiah an ti. Vawlei innpi pakhat ah hin minung, saram, thingkung ramkung, pangpar, thli le ti tiah hmunkhat ah a bu in kan um. Pakhat le pakhat ai pehtlai le ai hngakchan in kan um. Innchungkhar dihlak nih kanmah le kan ṭuanvo cio kan ṭuan. Cucu innchungkhar in khua a sami bu ecology tiah auh a si. Economic le ecology a ratnak hram cu oikos timi Greek biafang in a rami unau biafang an si. Minung le pawngkam pehtlaihnak kha environment tiah kan ti. Pawngkam kilvennak cu dinnak le a hmunmi lam in zohkhenh le ṭhanchoternak fimnak a si. Lairam a tlatu kan pupa hna nih hin Khuahrum biami an si bantukin an ruah khawh cemmi cu vawlei sunparnak chawva in mi cungcuang langhsarnak le tluangkhawnnak, mi zohlangh pamthlak khawh kha a si. Sakahnak meithal phil, meithal pha ṭhaṭha ngeih khawh kha an i uanthar bikmi thil pakhat a si. Zeicahtiah Chinram ah hin ramsa a rak tam tuk. Sakah tam, a bik in sahrang lu timi cakei, vom, ngal kap khotu kha miṭhawng, paralṭha he thil ti kho bik ah an rak ruah hna. Mi langsar le mi nih zohchomi an rak si. Lungdonh le roca tiangin sakahmi salurel in roca an ṭial. Ramvaih sakah cu nunphung pakhat bantuk ah an ruah. Ramsa hi a ci a mit kho ding phun ah an ruat lo. Nengpi hna hi a lu tar ding ca men ah kah an rak i zuam. Innleng ah salu paang tam bik a tar khomi cu pasal ṭha ah an ruah hna. Cakei lufim sabuh er kho kha mipi cal ah ruah an rak si. Nihin ahcun vawleicung chawlehthalnak ruangah a man a ṭha tukmi cakei phaw le a ruh, vomhnit, saihrem, sakhi, sazaki, saphu, nengpi ki ruah ah fingtlang le lungpang horkuang kip cul in an kawl. Sahri, thal, khawngpi, thal hmannak phunkip hmang in ramsa cu ral a si caah Lairam ah ramsa a paam hringhran. Inn pawngah sakhi hawk thawng kan thei ti lo. Saphu cihmih kan timh cang. Cakei, vom, ngal an mui kan hmu kho ti lo. Ngalrual dawi a tlawm cang. Chinram an pal ngam ti lo. Cakei nih kan fingtlang an hrawng ngam ti lo. Vom, ngal nih lo tirawl an ei ti zong a um lo khan a si cang. Lo kawm ei vom bawh ding zong a um ti lo. Fingtlang kiprap le thang in a khat. Nichiar zanchiar kan dumdawi hna. A thi in kan lak khawhmi zazat a tlormi ramlak ah hriamhma in a kauh i hmuh khawh loin a thimi zazat an si. Arṭau, vaking, valak awk thawng zong theih a si ti lo. Va thahnak sii kan hman. Arṭau, ṭhuro, vangki, ritte tiang in kan thah hna. Lengkhan kan zam i va tampi kan awh, kan zuar. Thlaicuk le thang in varit, vavu, vaking, valah kan thah hna. Theitlan ah sivai kan kah, sivai cawhmi rawl kan tarh, chai le va kahnak meithal in va tampi kan thah hna. Sivai thahmi vate sa kan ei. Siva a ri i ramlak a thimi tampi an um. Inn pawngah a um tawnmi pithlung, pahle vanva, thlaiberh koko hmanh inn pawngah an um ngam ti lo. Tizu ngacil tlaihnak ah hrudenh, dainamu, ṭhungrang, khiangzo kan hman. Parathlei, sur, lenkhang, khiangṭhawng kan hman i nga kip kan tlai. Kan char khawhmi le tlaih khawhmi zazat, hmuh loin a thimi zazat, Company rianṭuan nih tiva lung vialte an lak dih i nga dornak a um ti lo. Tiva kal ah lawngkir a tam cang. Thingram lei cu Laimi kan fanau le ramdang phan rianṭuantu thawngin pupa chan lio tluk in lopil samh a um ti lo. Lopil pakhat samhmi hmanh ṭhaṭhi in lo a tuahmi an um set ti lo. Fanau kutke asiloah inn rianṭuan zoh lo khuasa tampi kan um. Hi nih hin kapkhat lei cun lovah le thingram pamhhmai a zorter deuh ngai. Tiram a hmawng deuhdeuh, lopil a bit cun meikhu zong a zor deuh lai. Thingkep par phunphun a tamnak ram a si caah thingkep par zuarchaw caah tupi thing a thli in a haumi tampi an um. Zuarchaw caah tupi chung hriphi ṭhitṭhet zimdong a la i Mizoram ah a zuarmi zong tampi kan um. Nihin ni ah cun zawngṭah le tawlrelba cin hi thazaang pek ngai a si. Company an tam. Cozah thar nih innlo lamcawh rianṭuannak ah mi tampi an ṭuan. Pawngkam hnursual deuhnak, mi thlirh deuhnak a zor deuh cang. Kan ram ah pawngkam kilvennak kong kan theihnak caan a sau rih lo nain meiduah, tlanglo tuah, ramvaih, sahri, pial, raptunh, sivai tarh phunphai cu a hong zor deuh tiah ti khawh a si. Caan pek le thapek ding a si lo. a miak lo, a ṭha lo ti zong kan vun i fian deuh ngai cang. CNF cozah le zatlang mino bu nih pawngkam zohkhenhnak biatak tein an ṭuan. Upadi ser in dantatnak, chimh cawnpiaknak le thawngzamhnak cachuahnak an tuah. Tizung aa cel tlaihnak ah a pengtlang in khapnak kong mipi sinah thawngzamh ca an chuah. An bawh hna i thilri chuhnak le dantatnak zong an tuah ti kan theih. Ramsa vate thahnak, vapel va kah, ramsa a rai lio kah an khamh. Thinghau meiduah an khap. Lo tuah loin a hmunmi dum tuahnak lei ah thazaang an pe. Greek lei in bawmhnak an pek hna. Chin cozah nih tuhual zong an samh lengmang. Ramsa thatmi, sakapmi cu meithal chuh tiang in nawl an chuah. A hlan bantukin ruru hranghrang in pawngkam le ramsa soksam cu aa ning deuh. A zor deuh ti khawh a si. Pithlung le vate dang zong inn an hlam pah cang. Pengtlang kip khuakip in mino bu an dirh i thingkung cinnak, tiva kip ah nga ci, cengkok ci thlahnak an tuah. Ramkomh nga zuatnak lei zong in Lairam tiva tampi ah nga tampi an thlah. Khuakip, zungkip, dawr, lamkam hmun tampi ah hnawmbawm an chiah i hnawm chiah ning cawnpiaknak an tuah. Plastic bawm cucu eih hnawm cu ramkip ah tonmi harnak pakhat a si. Kan ram hi ramdang he epchun ahcun pawngkam rawhnak nih fak tuk in a hnursuar rih lo. Vawlei cungah vanṭha pawl kan si rih. Thlalaawng in lenglei kan zoh tikah ṭhuro aw thawng le vate dangdang aw thawng kan theih tikah kan lung a nuam. Vawleicung ram tampi ahcun khualtlawnnak lampi cungah vate awnh thawng chimh lo, ramkung le thingkung hmanh hmuh khawh a si ti lo. Tibual, tlangcung tiva luangmi hmuh a si ti lo. Hi tluk aa dawh le a hring dildalmi kan Lairam hi kan dawt a hau. Kan tlaihchan i kan kilven awk a si. Pawngkam kilvennak lungthin hi Laimi kan pupa hna lungput he ruahnak hrimhrim ah a rak um diam cang. A tanglei phungthluk bia nih a langhter. Thingkung hau le ram meikhangh a hmangmi cu thluachuahnak nih a kaltak hna. Thingkung a cingtu le a zohkhenhtu hna cu thluachuah nih an hnu in a zulh hna. Meiduah hman cu pamnak, vabu hlawm le lak cu ngakṭahnak, ngati hui le lak cu tefa ngeih lonak, nga hrudanh cu chungfah ngeihnak, ramhua meiduah cu sifahnak, pekchanh raithawinak um loin thingkung nganpipi hau cu zawtfah ngorfemnak, rul nganpipi meikhangh cu mi silo thinghmui ah i cannak, rul ai man liomi thah cu thihnak, innzuat saṭil chizawh thah cu sifah le ṭumchuknak, ramsa rai lio kah cu tefa nun damlonak, thingthei rampar kung hau cu mangṭam tlunnak, khuakkhennak, laikeng le uitlak thah cu chiatserh a hmang. Rapchiah le ṭhanghmah cu phu nih a tei lo ahcun lu aa sun, thih zaunak, hngerhte tisa toih le zunzunh cu chiaṭha hmatnak, a cuza rih lomi saram thah cu ṭumchuknak. Biadonghnak. Kan Lairam hi Laimi caah cun vawleicung ah ram nuam bik le aa dawh bik a si ko. Kan ram hi aho sersiam loin kokek tein vate awnh thawng, pangpar phunkip ennak le thareng, khauzik, khauterit awnh thawng he a nuammi ram a si. Tivate nih reu lo tein an luang. Zilthli kik te kan dawp. Vanruah hang dap dongcak loin a tla. Thlichia tilet, meitlang puah, lihninh, seh meikhu a um lo. Thinphang awk awlokchong in tlikzam a hau lo. Amah belte Lairam ah vate le ramsa, thingkung, ramkung, tizung aa cel tampi an thlau cang. Asinain thlop khawh lo ding cu a si lo. Khamh khawh a si rih. Kan vawlei cu kan pupa hna sinin kan hmuhmi ro a si lo. Kan tefa hna sinin kan i hlanmi thil a si tiah mifim nih an chim. Laimi pakhat nih miphun ka daw a ti i amah ti le ram hmanh a kilven lo ahcun amah cu mi lihchim a si. Pawngkam kilvennak nihin i kan tuah lo ahcun ni kan tlai lai. A thimi an thawh ṭhan nakhnga thihnak lam lei ai thim. Kan Bawi Jesuh a tuar kho lo, a tlau ciami a kan kawl ṭhan. Sualnak hna he kan um lio ah ka fara kan damter lai. Pathian a ṭhatzia hi nifate in chim law, fahniang rocotu a kan ti. Nifa kan nunnak ca ei ding rawl a kan pek. Thlarau nunnak petu a si. Thlarau nun ah mitcaw kan si, Thlarau nun ah hnachet kan si, Thlarau nun ah mizeng kan si, Thlarau miphar kan si. Rili san kan ṭhawnnak si lo, nelvapi kan teinak si lo. Jordan ah damnak a um lo, a bia lawng kan ca damnak. Pathian a ṭhatzia hi nifate in chim law, fahniang rocotu a kan ti. Nifa kan nunnak ca ei ding rawl a kan pek. Thlarau nunnak petu a si. Pacan salnu Lydia hmang in zumhtlak sal ṭha pawl a dir ve. Anmah le an sining cio in Pathian ram ca an kal. Judah nu nih rimhmui man sung a ngaihchun he Jesuh a panh. Bawipa caah uimi ngei lo, thumi lungvar cu a co. Pathian a ṭhatzia hi nifate in chim law, fahniang rocotu a kan ti. Nifa kan nunnak ca ei ding rawl a kan pek. Thlarau nunnak petu a si. Dirhmun sang le nauta zong hi Bawipa mi dah kan i khat ko. Daithlang in rian ṭuantu hna cu dantatnak an huah lai. Kan tlin lo rian a kan fial lo, kan ṭuan khawh tawk fialmi kan si. Thlarau faphal an zun tikah ṭuan man zun ding um lai maw? Bawipa, a ṭha a ṭha, nang le kei ca a ṭha. Fahniang rocotu a kan ti. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.